koma choyambirira to anthu amona ngati mene Arsenal yaluza simoneka sole. I did too. Fesiri matawa. Kuombedzuwa, kukwemvula, Arsenal timaikonda aba mwene. Chimodzimodzi. Funa ni makomenti kuti Arsenal uja lero susaoneka, wiki atasana onenge. I did too. Tiwela ungopezeka. Tikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera programu ya lero. Ine dzina langa ndi Steve Kondo Banda. Ndili ndi Mr. Chawezi Banda. Amene akhale akutizukutira nkhani zathu zalero muno mu Gwede-Gwede zomwe zimakhala kuti zagwedeza dzikoli. Nkhani yoyamba Mr. Chawezi Banda ndiyokhuza bungwe la HRDC kulembera bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu dziko muno kuti lifufuze malipoti amene ali kulilongota bodi kuti alilongota bodi adagula katundu wa nyumba opita kwa Honorable Mchacha regional governor wa DPP chigawo chakumwera. Nthawi imene Honorable Mchachawo ali nduna yona za madzi komanso adalipirira Honorable Mchacha honeymoon. Honeymoon munthu akapanga ukwati ndipo umapita ku honeymoon kuti ukasangalale ndi akazi ako auta alilongota board adalipira honeymoon ndithu ya Mchacha komanso maulendo osiyana opanga kampeni alilongota bodiwa akuganizira sota amapatsa ndalama zina Mchacha kuti aziyendera matrip amene kumaso kupangira kampeni akamba zotana HRDC pa nkhani imeneyi. Nkhani Steve oyamba bwino kwambiri akuti Lilongwe Water Board tisaiwale bungwe limeneli pali limene Lilongwe Water Board la Makra Mera MBC Plant Water Board alipo Tobacco Control Commission tinene kuti Tobacco Control Commission ama TCC panamango kuti Tobacco Commission mabungwe amenewa ndi kumene boma lapitali limakonda kugwirako kuyikako dzanja lachi kuti adzipeza komina ndalama kamena zina ndiye bungwe la Lilongwe Water Board likukana kuti lichoke mkamwa mwa anthu komanso mkamwa mwa HRDC ndiye ndi tumakosana a HRDC motsogozedwa ndi bambo Gift Trapens atatenga udindo kuchokera kwa bambo Timothy Ntambo ndithu alembera bungwe la ACB kuti afufuze nkhani zimene mwazi tulutsa zija akuti Mchacha akuti bungwe limeneli lidawagulira personal furniture kunjoya kukayikira nyumba komanso bungwe limene lidachitira honeymoon kunena kuti iwowa atapeza kanjole tidaona zithunzi atapeza kadona kuti akwatire kadona akuti bungwe limeneli limene lidachita fund honeymoon yawo kuphatikizirapo apo akuti akamaenda on personal errands matripi a personal komanso nthawi zina akamapanga kampeni kumene ya DPP bungwe limene la Lilongwe Water Board ndi limene matenga ndalama kumachitira iwowa zinthu zonsezi. Tisaiwale ngati ukumbukira bwino Steve kumayi kuno tini mbiri yokuti bambo sole tiatchula bambo Yusuf Mwawa zidachitikirapo ndi ukumbukira bwino mbuyomu akupanga so ukwati ukwati umene udachitikira ku Mount Sochi Hotel mu mzinda wa Blantyre inali ndalama yokwana I think 145,000 kwacha yokuti munthu pawekha as a cabinet minister akapeza bambo Yusuf Mwawa ngati ukumbukira bwino akupanga ukwati umenewu adagwisa ndithu ntchito cheke cha boma office kwa alipirira pamene zinthu sizimayenera kuchita choncho tikukumbukira bwino adamangidwa nayo mpaka adapita ku ndende. Nkhani yake ikufanana nditi ndi mulandu ndithu umenewu iweyo mkazi wampeza wekha wako otu mkazi uzikhala naye ndi iweyo chokafunira ndalama za honeymoon chokafunira kuti kampani ya boma ngati Lilongwe Water Board misonkho ya Malawi ikakupangire fund honeymoon yako kuti tola chiyani kuti olonde kuti furniture inali mphaso ya ukwate ndiye nyumba yakankazi kanyuwani ndiye popeza tinalikaye pa break tisafikire kupya mtima tisafikire kukwiya koma nkhani ngati izi ngati zili zoona popeza HRDC kudzera mu whistleblower initiative yawo alembera ACB kuti afufuze tiye apatse mpata koma ife tangoyenera ifa choti chikalatacho tachiona ACB bambo Mademba achilandira ndipo nkhani imeneyi ili mkamwa mwa anthu
chomwe ndikufuna chiona kuti ICBO afufuze koma timangopereka ndi background kuti izizi zidachitikapo amchachawa ngati adachitadi achitiranji mistake yoti nzawo adamuona atamangidwapo nayo mistake ngati imeneyo iwo kumakabwereza nzeru zilipo palibe tidzaona mkazi wa nyuwani mwina tidzaona ndithu kuti nkhani imene idzatha bwanji koma chachikulu nchokuti nkhani imene ikafufuzidwa wina asamabwere nkumanena kuti this is political witch hunt. Izizi zoziputa dala nkhani zinazi zoti mukhodza kuzipewa pololera ndalama zanu zimene amakupasani salary yanu kukapangira zinthu zinazi koma abe mmaona kuti ndalama sizikwana munthu ufuna abe ugwise chiro zachani komanso imaso indi lack of discipline timangona kuti tingoononga basi sizapezeka tipange motemo ndekuti amapanga abuse mphamvu zawo komanso kwasokoneza kulilongota body mene amayenera azigwirira ntchito koma nkhani ndiyo kuti amaopseza mwina anthu kumaopa kuti tikatere michacha ija itipeza de zinthu zache ndithu zimayenda choncho koma chachikulu chiona kuti tialola HRDC alembera ACB afufuze apeze umboni tidzayimva nkhani imene tsiku lino pankhani yomwe HRDC kwalembera ACB nkhani ya kulilongwe handling company lihako yes ati kumene ku macontract kupatsana mosakhala mwino nkhani yovuta kwambiri. I am coming fresh from MIPS 10th annual conference kumangochi kumene ndithu anzathu awa bungwe la boma limachedwa kuti Malawi Institute of Procurement and Supply MIPS ndi limene ndithu li ndi membership almost every institution kumala kunoko ngati mmachita za procurement ndi inu membala ndithu mmene lokhala membala wa MIPS ndiye tilali ku MIPS kumeneko role imene anandipasa MIPS mwina poona ntchito zimene magwira pano pa Gwede-Gwede anena kuti Chawezi ubwere uzatithandize kupanga facilitate a particular session imene imutu wache unali dealing with political influence in awarding of contracts ndeno nkhani simayibweresa ndeni kunena kuti kulilongwe handling company akuti ma contract kodi imapezeka ku airport kumene kucha ndithu ndi company ya boma ili kulilongwe imapezeka kulilongwe imapezeka ndiso chimene afuna chiona kuti from this conference imene 10th annual conference ya MIPS kuna chuluka nkhani zonse zinena kuti ngati pali vuto lalikulu limene lili ma institutions ya boma ndi influence imene imachokera kwa anthu andale kunena kuti anthu andale amayikapo kwambiri mkono pa ma contract aboma tingoona dzina la chief executive officer amene akutchulidwa kumene kukulilongwe handling company amene watu dzina lawo kuti ndi Bambo Kasaira so zimamveka kuti akuti bambo amene ndi Bambo Alik Kasaira zimamveka kuti khanga ndi mpachibale akuterotu ndi anduna akale Bambo Francis Kasaira IMP amafuna akhalido for opposition ma MP anzawo akanawa ndiyeno akuti tikati yangane zimene zimachitika kumeneko akuti contract yopanga drill atapanga drill akuti kandi boho amapanga drill machani umeneku ma contract amenewa chief executive amangopereka kwa anthu without following proper procedures as laid down in the Public Procurement and Disposal of Assets Act imene imanena kuti kodi tidzagula bwanji zinthu komanso tidzagulisa bwanji katundu wa boma PPTA imene ndi nkhaniso imene tinakamba kwakukulu kumangochi pa Mekulali conference imene iyi ndiyeno kunali Anoyoli Pipa kunali mkulu wa Central Medical Stores Trust amene ndi Bambo Dr. Feston Kaupa kunali ndithu Bambo Loti Dzonzi amene anali pa panel imene matsogolera ine anali ndithu takamba nkhani imene ndipo I was given 1 hour to do this session koma aliyense samafuna kuchoka chifukwa yoti it was a very relevant topic imene ndithu anthu amachita nayo relate Anoyoli Pipa pokhala munthu wandale sinanga nkhani imakhudza kunena kuti ino anthu andale machita influence ma contracts adavomera kuti nzoona ndeno amadandaula ndi ma officers ma procurement officers amboma kuti feyo timangozidwa zotani zochita kumeneko kubwera akuti contract yakuti mwapasi ameneyo ndi akuti chimene chimanika chokuti ka instruction ichachokera kwa minister
Yaichokera kwa ndani ikafika kwa wamkulu wa institution imeneyi. Akuti mkulu jaso naye paekha mwina kuli maloti kandi 6 or 7 akuti iye uchapezeka kuti mina make akuwapasidwa directive yoti loti yakuti apasi a Steve akuti iye ujaso amaika moso aje kuti nayeso atanipo adiepo. Ndikuti it was a very frank discussion imene AMIPS secretariat yawo ineyo I literally told them kuti chonde muzitenga ma notes and act on these particular issues. Nkhani ndiyayikulu yofuna kuyikamba. So tikakamba ndithu nkhani yokhudza kuti ma contracts mboma amangoperekedwa wapereka chitsanzo chali hako ndizoona ndithu ngati pali chinthu chimodzi chimene boma la DPP boma limene lachokali linachita abuse pofuna kuba ndalama za boma is one through procurement pochipereka ma contracts ngati beno waperekera. 2 nkhani anachita abuse kwambiri customs and excise timakamba pano nkhani yokhudza ma cement osalipira kusongo adachita abuse procurement adachita abuse customs and excise galimoto zabo galimoto anthu kumangolowesa cement kumangolowesa ndengati tikudziwa nkhani ya cement ndi galimoto ndikatundu wina uti amene amangolowa osalipira excise kuboma la Malawi. So nkhani zili Steve zikulu zofunika kuzukutika. Amartha Chizuma ombudsman yalembera amene wa Central Medical Stores Trust. Yes. Ati kumeneko kumachitika ntchitidwe yochotsana ntchito mwachisawawa. Yes. Afotokozepo komanso kusankhana tsankho kwa akuluakulu amenewa. Kalata iyi muli chani? Nkhani imeneyi ni nkhani yovuta kwambiri fayoti ndachulapo za Dr. Feston Kaupa. He was sitting on the panel. Mudali na ulimodzi. Ndimapo nyina mafuso ndineyo. Koma nkhani is slightly different from the one that you have brought. Ndi imene timakambira na ukoko. Koma nkhani ndiyo kuti Martha Chizuma amene ali mkulu amene ali ombudsman pachicho amati ombudsman amene ali oyangana kuti kodi anthu akamapereka madando zinthu sizikuyenda maofesi mu zinthu zida zapotoka mayi amenewa a very iron-fisted woman alibe chibwana mai Martha Chizuma alembera Dr. Feston Kaupa naturally in that light kuti he was on the panel koma nkhani iyi ndi ina iwo wanda amene sopana kudandaulidwa ku office kwawo ngati mkulu wa Central Medical Stores Trust akuti amakondera 1 polemba anthu ntchito 2 akuti amachosa anthu ena ntchito popanda kutsata malamulo 3 mukutchulidwa amene mkulu wina anagwira buna ntchito adaliso komweko adabwera kumeneku akuti adachita influence employment or hiring of director of procurement amene ndi bambo Rex Kuyeli. I worked with him somewhere some time back. I also saw him ku MIPS conference namuonadi mkulu ameneyi tinaona na patali tinapasa namuona akuti bambo Dr. Feston Kaupa ndi amene apangisa kuti director ameneyi akuti apasidwe ntchito imeneyi ngati director of procurement akuti Dr. Feston Kaupa adalandira instruction kuchokera kwa bambo Dan Namalika kuwauza kuti maiva cheni yake akuti Dr. Dan Namalika instructed Dr. Feston Kaupa kuti apange hire Mr. Rex Kuyeli as director of procurement ku Central Medical Stores Trust. Ndeno akuti kangata Kuyeli ndi bachibale ndi anamalika. Nkhani zimene alemba Martha Chizuma mkate ndeno akuti mai Martha Chizuma alembera ndithu Dr. Kaupa ngati mkulu wa Central Medical Stores Trust kuti afotokoze kuti kodi chimene chimachitika nchani ma unfair dismissals influencing ya hiring of people komanso kukondera kumene kumachitikako ndi kuchosa anthu ntchito njira zosakhala bwino akualembera kuti afotokoze chimene chikuchitika nchiyani ndeno mneneri wa bungwe limene la Central Medical Stores Trust amene ndi bambo Herbert Chandiranga adavomera kuti yanzona kalata imene kuno yatitanidi yatipeza ndipo tikuyembekezera kuti tichita comply ni ma demands amene mai Martha Chizuma apereka tikuyembekezera zonsezi tizimva zibwera pambalambanda timwe madzalero ndakulilongota bodi koma dalipirira onapo nchacha honeymoon ndeti tamwa madzi ochoka kulilongwe wotapoti komanso kwagulira furniture ya nyumba onapo nchacha amenewa alilongwe wotapoti tikumane ikatha break iyi. Mukonerayi ndi Gwede-Gwede fakanema yanu ya Mibawa. Popitirira Mr. Chawezi Banda ndikulankhula
mwamphamvu kwa President Chakwera kunena kuti nyasi zili mbomamu matope onse ali mbomamu akuyenera achoke kutsatira kulephereka kwa mayeso a form 4 adati bwanji ngakhale nakuti ayi ndi zomwe mmafuna kuti zifike poterepa ndi mudzilankhula mumachedwa mukuchedwesa zinthu adalankhula motani. Ndinene kuti nakondwa nditasuntha nkhani imene munayikhudza ndi Mr. Kuntaja kuti nkhani imene munayikhudza mwamphamvu kwambiri competently. I was very happy wherever I was. Ndimaonera unena kuti nkhani imene munachita bwino osayisiya imafunika nkhani imene ikukambidwa at length anthu aimvetsetse. Chachikulu chona kuti alephereka mayeso amanebo achita council. Ndi issue na kuti kodi vuto limene labwera lero ineyo particularly ndi interest ndi issue ya kumanebu chifukwa sinambe kumva lero namba kumva pakanthawi kuti bungwe la manebu pali zovuta zambiri zimene zili within leadership yake ya manebu. Now expectation ya anthu inali yokuti chifukwa choti mphekesera zikumveka kuti pali mavuto pali zinthu zinazi mukanazikonza. Ndipereka chitsanzo chimodzi sindifuna unena zinthu zaboza. Panali nthawi ina bungwe la manebu lidakanika kukafikitsa pamalo ena ma ID a anyamata amene amalemba chani mayeso ana mpaka analephera kulemba mayeso chifukwa choti ma ID sadafike nthawi yabwino. Do you know the reason that caused all that? Ni chifukwa yemwe amapanga supply ma ID adasintha kunchosa ndikubweresapo wawo ndicho linga choti amati wawo tu adabwe. Let's say Steve iwe ndamene wapanga supply ma ID bwino zinthu koma ndifuna abale yango ndije nawo koma chifukwa choti iweyo suma gaira kathuta mbala amene akutsogolerawo adakuchosa pamene ntchito maitha bwino adabweresapo mmwenye tikudzidziwa Nkhanizi adabweresapo mmwenye yemwe mwina makada kugwirizana naye kuti azigawana kanga chepe ndi mmwenye amene ucha adayikanika ntchito kuti apange ntchito yabwino. That's what happened. Ndine ndimaena kuti kumanebuku zinthu zimafunika kuzikonza nthawi yabwino zisadafike pa course. Unfortunately that was never the case mpaka natidaona bungwe la manebu poyamba limakanakana akuti ayi zimene zachitikazi sizingakhale ndi effect iliyonse pa mayeso. Kenako mapeto ake nchani anduna nkubwera kuti vuto lidi ndi lalikulu mayesowa tupanga chani tupanga council. Now what I was saying is vuto ilili ndi vuto lalikulu lofunika kulikonza chifukwa chani ngati boma ndalama za boma zimaluzika mbuyo andale amaba ena akupanga katangale 4.5 billion imatha kuluzika panopa the very same amount 4.5 billion will be lost simply in another fashion. Chibulana ja anthu ochepa. Yes, so what I'm trying to say is what has changed in the loss of money is simply the fashion. Panopa fashion imene ndrama italuzidwire will appear legitimate because it will have been spent on retaking of exams. Pamene kaleli ndrama ngati 4.5 billion imaluzika ena ataiba. So what is there's no difference. Sizingatheke tingotenga kumalipiro amene wawa. What? Ma benefits ayo ibazire ndrama za mayisoso akumanebuwa tikwela no tikambirane. So chimene ofanira chona kuti boma la pano la tonse tientonesetse tisaluzise ndrama zambiri in a way that appears to be legitimate. Unandauza kuti sinanga unamva zimene ena nduna azamaphunziro akuti mayesowa alembedwaso kulembedwaso kwa mayeso koma kufunika kuti boma lipereke chani 4.5 billion 4.5 billion imene ikanapangidwa save ikanakhala kuti decision yokonza the rubble at Manebu was made on time and in time. Masiku 100 ayi. Problem iyi 4.5 billion sikanaluzika. Panopa 4.5 billion ikuoneka ngati kuti sikuluzika koma ikuluzika ikanga sikuluzika for ana akalembera mayeso koma ndrama imene tikanatha kuipanga save administrative kupangira zinthu zina. So chachiwiri ana ajapezeka kuti ena umadziwa zona kuti mwana wa mkazi amanena kuti mwana wa mkazi ndikoopsha kuti aziyenda ulendo wantunda more than a kilometer to access education. Anything can happen in between. So what I'm saying is ngati mwana wa mkazi muwenera kunteteza ku distance yochoka pano let's say kufika mbangwemo 1 kilometer mwana amene ndemu kuti mfula mumusungeso more than a period of 5 months mwana ameneyo mukumuyikaso pa chiopsezo china adaenda koseko wafika bwinobwino nthawi yolemba mayeso atani alembe mayeso wafika basi mwana uja mukukalaso very inefficient and ineffective mayeso aja mukupangaso council mwana uja mukumpangaso expose
kachiwiriso ku chiopsezo china choti chikoza kumulepheresa sojani school zinthu sizinaende bwino. So I want to say kuti a president anabwera ndikunena kuti iyayi decision yoti mayeso alembedweso after 5 months si yabwino. Make sure within a short space of time mayeso amene watani alembedwe. Now nimafuna nene onea kuti a president anadandaulapo issue na kuti ineyo ndinapanga appoint mabodi ineyo ndinakupasani mphamvu inu kaenda SCB kuti mukhozi a director of public prosecution inuyo chimene musakukhonzera zinthuzi chiyani what has happened amadikira kuti zinthu zilakwike amadikira kuti a president aonese mkwiyo abwera alankhule taona 2 days later taona adani Chawezi akuota body akuti yayi contract yanu kuti inatani kani inatakali amongo asunga nyambe kani musitani what were they doing kodi anakhala number 3 pa interview aja so anthu chifanya timadikira kuti tiite kukankhidwa i mindset change akunena vice president chifanya timadikira kuti tiite kukankhana kuli mpange chakuti chinake chilakwike why do we wait until things go haywire atasumbuleranso apa tsakala leo kapuma. That's what I am saying. IBC acha bambo sumbuleta apita kapuma kuti sidaka mekana ayi atali milandu sexual harassment akuti ama mina discipline pang'ono nkhani mina kwaganizira discipline in terms of women relationships iwo how he related to or with women umboni tidakalibe fesiti fulora za maluwa koma odanda ulama analipo ambiri ndini zanga wina nsikana ndimagwira ntchito ku Lilongwe ndili ku MBC anadanda ulapo kuti anadanda ulapo kuti ine nikaona ngati kuti mamake nsikana yamungodana nawo ananduza Chawezi tsiku ina bwana watu amati so ditere nde ile natere desdatere nde mchifake muona zinthu pano sizimanditani nde odanda ulanga tamenewa adalipo ambiri nde azimaya aja adabwera pamodzi ndikuwapereka chidandaulo komano away from issue ya bambo sumbuleta adapasidwa kalata kuti akapume pending investigations because nkhani ili kuchani ili ku court ndiye abwalo anaona kuti iyayi kuti in fact si abwalo chabe komano ndi amayi odandaulawa kaenda atsikana because I got a call from a certain female from Lilongwe anandiimbira kuti Chawezi wamva zoti sumbuleta zakachonchi ndine napanga pretending ngati sinamve ncholinga yona ndipase chabe zambiri andipase information ndiye adanduza kuti chimene chachitika nchokuti azimayi watapita ku court ena anadandaula kuti ifeyo tikumapanga mantha chifukwa choti he is still in office kuti ife tipeseka kuti tipite ku court tikupereka umboni basi mawa tukakumana be mkolido ndi bwana aja tiona ngati zomativuta ndeti mapempha kuti kodi bwana wasizingatheke kuti Mungu apitisa pambali kuti ife tizipereka umboni mopanda mantha ndiye ndithu ine ndabvesera uthenga umene anandipasa azimayi amene unali umene kuti ayi adaita ukapempha kuti ayi bwana ayikaye pambali kuti amayiwa apereke umboni mopanda mantha koma potsiriza nkhani ya Dr. Chagwera amene anayankhulira adena kuti amene ndidampasa udindo ochita clear the rubble koma sachita clear the rubble it is going to be him or her to be cleared chifukwa iwo akuti atopa ndi mediocrity he understands that Malawians need radical change kusintha kumene Malawi akufuna si kumene anthu akupanga deliver ndi chiyembekezo chathu nena kuti pakali pano tidzimva kuti kusintha kuja kwabwera koma akapanda kusintha zimene zachitika kumanebu sizikhala zoyamba kapena zotsiriza zikazi kuchitika koma chachikulu chokuti kusintha kumene kwabwerako kuyenera kuti kukhalepo mpaka na zinthu ziyende. Kodi mulandu wa mpinga njira kumatchulidwa kwambiri Frank Mbeta ndi ndani? Frank Mbeta ndi modzi mwana nditu mlandu wa mpinga njira ofuna kupereka ziphuphu kwa majaji inde matchulidwa kwambiri Frank Mbeta ndi amene anali lawyer mmodzi wa Professor Mutharika mlandu wa chisankho udali court uja mlandu umene adaluza uja achakwera ndi achilima adakadandaula ku court kuti achisankho sinaende bwino nde mlandu udali against make komanso against Mutharika chifukwa kuti iwo ndi amene ali beneficiary of a flawed and irregular election ndeno Mbetawa amatchulidwa mu mlandu umene ukuti nkhani yonena kuti kudali 100 million imene ampinga njira amapereka kuti ipite kwa majaji akuti kwanga ndi 100 imene yoyambirira idaperekedwa kwa iwowa kuti akafikise kwa majaji aja ndeno akuti kwanga kuti 100 iyi sidakafike ndezikuoneka ngati kuti nkhani isithera pompa bwalo la milandu kwanga kuti liafunanso bambo Frank Mbeta chifukwa kuti akutchulidwamo ndeno paliso mawu ena amene Justice Tembo Mike Tembo popeza ni mboni yoyamba imene idaperekera umboni pa mlandu umene adaina kuti akuti padali Mbetawa ndeno paliso munthu wina
amene iwo akuganiza adanena choncho justice tempo popereka umboni wawo adanena kuti paliso munthu wina amene akutchulidwa kuti adapasidwa ndalama kuti akafikise izisanafike ndi akuti iwo maganizo mwawo he is sure, reasonably sure kuti munthu amene akhoza kukhala bambo Brown Mpinganjira. Adatchula choncho akuti iwo ndithu ali sure sitikunena DPP adanena kuti iwo ali sure kuti munthu amene iwoyu akhoza kukhala bambo Brown Mpinganjira. Nde nkhanizi mutu wache tizimva kuti zikuyenda motani koma chachikulu chona kuti ndalama zimene Mpinganjira adapereka akuti zisanafike iwo ndithu adayamba kumafunsa kuti kodi zikuyenda bwanji ndikufuna akuti ndifuna mundipase ku nambala ya bambo Redson Kapindu kuti ndimo kuti nambala ya bambo Redson Kapindu mukuifunalanji ngati jaji akuti ndipase ro yawo ndiphukusi lawo ndatani ndika nkhuku kawo ndapase awu ndika nkhuku kawo akuti madanda olodika nkhuku kachepa kumucha na maji abwino na magayanyizi kodi adakalipo chiri reason adapa sapero kuti alole kuti zina zichitike koma adakalipa pero koma adawuziratu kuti mukachita misbehave mubwereranso mkati ndiye mlandu umenewu tiona kuti kodi sabata ino timva zotani koma ndithu adapa sapero adakathamanga abe kuti kodi zinthu ziyenda potani. Ndikuthokozeni bambo Chawezi Banda pobwera pano polola kuti musazukute nkhani zomwe zagwedeza dziko lino. Pamakina tinali ndi chidzukulu cha Senior Chief Chitera sitibokota fumu ndi Senior Chief Chitera kumbulumbuzi kuchiradzulu amene ndi Sumeya Chitera. Pakamera Dennis Mung'andu komanso Duncan Chaponda. Ine dzina langa ndi Steve Banda. Kufikira lachinayi ambuye akalola nthawi ya 8:30 madzulo. Gwede-Gwede. Ndikulandireni nonse amene mwapanga chisankho chonera program inaso ya Tidziwe. Program ya Tidziwe timacheza ndi anzathu amene amakhala ndi maluso osiyanasiyana. Ndelero fani yeze ndi mkulu wina. Mwina mayenda mtaunimu ndikumaona matambula. Matambula amenewa amakhala kuti akonzedwa ndithu mwaukadaulo. Kwa mukaonesesa limakhala kuti ndi botolo. Alipo anyamata amene amapanga zimenezi. Ndelero ndinaye ndicheze naye ndi mumve zimene zanayamba. Kodi munthu wankulu choyambirira dzina? Zina langa ndine Joseph Basco. Joseph enda? Joseph Basco. Makhala kuti? Imakhala kusochi kwa manje. Sochi kwa manje. Luso limene li choyambirira munaliyamba liti? Luso limene litu choyambirira mene namba luso ndi 2015. Mene namba luso limene. Munalizindikira bwanji luso limene? Luso limene kuti ndizindikira ndi chemwali wanga amene anakwatiwa ndi mamuna wina amene amakhala kundilande. Ndiye no luso limene amachita ndiye anadzanditenga kuti abwa ndikuphunzitse luso. 2015 yomweyo? 2015 imene. Imene anditenga kuyamba kuphunzira luso limene lili. Ndiye taphunzira ndimene ndikufika nawo musiku la lero lino. Kodi ndiye kuti mukati kuphunzira zinachita kulowa mklasi kutenga nthawi ndithu maphunzira? Sizinalowa mklasi ndipo sizinatenga nthawi kuphunzira ya. Most ndinaphunzira 30 minutes nakhala kuti ndaphunzira pana ndikumaliza kumapanga zanga. Oho. Mumadula bwanji boto? Walitenga chonchi mukufuna kuti nanga okay. Mumadula bwanji boto kuti mwatenga botolo mukufuna lituluke ngati mena tutulukira? Madulidwetu abotololi kuti ndilidule lifike mena fikiramo. Ndiuza mtundu wa malo kuti akhale chelu ndikuyang'ana mene ngapangire malo awawa. Oho. Kodi zichita kupanga? Ndichita musanapange mungati fotokosi?